Croeso i Gemau Retro. Heddiw rydym yn mynd i chwarae WWF WrestleMania. Here we go. O, mae hynny'n cool. Fi yn fel clone ac mae Lewis yn... fi'n Doink a mae Lewis yn Razor Ramon. Run down. Oh yeah. Mae hynny'n dda. Wow, mae hynny'n so cool. Clone. Bam. So, fi'n mynd i chwarae ar Doink eto, as fi'n hoffi. Fi ddim ara. Ti'n gallu cael tro o fi, okay? Ti'n gallu cael tro o fi, achos fi ddim cael tro. Oh, Shawn Michaels, beth yn byd. So, nawr, mae... fi wedi curio fe. Nawr mae'n tro ti. So, ewch. Curio fe. So now my Lewis yn chwarae against Shawn Michaels ar y second round. Oh, mae'n curo's ti. Come on. Mae'n cael baseball bat. Beth yn y byd? Oh, na. Trade. Doink. Doink. Just keep on, fel spamo, just spamo A. Ooh. Oh yeah. Take that. Pin. Hey. Oh, hynny'n fi. Ti yn erbyn Bret Hart. Oh, ti wedi gweld y pethau wedi. Oh. Go on, Lewis, ti bod wedi curo fe. Oh, na. Go kick. Oh, yeah. Yeah. Da iawn. So nawr, mae i fi trio curo Bret Hart. Oh na, bydd yn byd. Oh, damn. Come on, Lewis, ti'n gallu gwneud e. Tackle o fe. Bam, da iawn.
Diolch am gwrando ar Gemau Retro. WWF WrestleMania. Diolch am gwrando. Cofio i subscribe a leave a like. Hwyl fawr!